Mar dim sa leacht cúplaúir sin chud smaointe hain tá sa leacht agus chursís an méid thug má faoi deara agus mé go bhuiir. Leis na deamalaí éagsúla a luamh níos luaithe agus tá mé cinnte go mé ceistnaí go an déobh. Beidir nach ní tofisiúlam ach ní mé buair a fhí sin. Agus minic nach ní daoine le chéile agus mar sin de. So, tá so méid sto go gaith méid cean seo. Nis cé go muinean an taide ar an phleanáilteanga atá faoi láthir an méle phobal leis a Gaeltacht chan lé ar fad a bhaininn sé a baineann an scéal ar fad le héirín go léir. Ba é bunmhirí an téarma phleanáilteanga a measc teangólaithe a dús aimsire. An teanga I héin árabarst agus a neartta mar orlis agus mar chóras cumarsáide. Tá seans go bhfuil sin I gceist a gcónaí ach tá linne agus scópaile ar fad leis an obair társúil agus a chuir go dtí faoi láthir. Baineann an leathnú scópa sin inis leis an Gaeilge mar hanga pobal. Sna ceantar Gaeltachta agus leis na ballaí an ar féidir í neartú, a chuachtú agus a gaingnú mar a gná bhain cadrih a rí seile. Díbhistí de thóirnithe na Gaeltacht na chéin. Mar a leor sin tá obair agus tionchar na mailte séidir bhí sé Gaeltachta agus gacha muininn lo le cursanáriú go cinnte goin agus rudíile de go mecha cuair ball. Pili mé rís agus rís ile ar a neamhchuiléir seo agus ar na torthaí táir nuair a bhés mé trácht ar gnithe éagsúla de bhór phlean na bhíthe bliain. Caithir a ráfasta go cheart go méh sé an tice nach bhfuil agus nach mé an méid atá bartaithe neamhsplách ar fad ar a bhfuil ar siúil agus a tarla taobh muid an Gaeltacht a dacha le phleanáilteanga de go háirithe obair na líonraí Gaeilge, cuasaí Gaeilgeachais agus úsáid na Gaeilge sa Stáit Heiribhís mar atá bartaithe ón líon fiche tríocha a ré. Déanna mé mar hen díhil a chama bheith hagam an dárad an haint chéile le linn mo chuid cante. Nis bagan beidir faoi mo dhearcú héin ar na scéal ar a wacha mé mar dirim agus ar bhfuil de hathaí agam sé mo thuairim láidir tá bunaithe ar mo dhearcú héin as a wacha mé go dtí seo. A plé leis na pleanna na teanga bhaine leis na Misir I Gaeltachta, leis na bailte in Seiribhís a Gaeltachta agus leis na líonraí. Agus atá fáil sé hana héin agus a gur a bhéim. Go bhfuil an tógra ar fad mí réadúil ar lán bailach agus ar a lán leibhir. Agus seo iad go chachamaid. Ag leibhil na gospóirí tá leo, ag leibhil na tacaíochta tá ar fáil ó bhíh airgéid agus costaiste, ar leibhil na heiliúna agus na tréinala tá ar an éidirn éirbide agus riaracháin atá freagarach as planana a chur a bhéim agus go háirithe ar leibhil na monitóireachta tá riachtanach leis an dul cíine hós. Chomh maith leis sin níl cóordú agus cóidirnú fiúntach deanta darlam, ar ubair na phleanáilteanga agus is rudééis sin a chacht sa chéad áit ón mhar an nuas agus cóisreoirhfuil leis ón bhun a níos. Go leor. Mar sin tá aspa cóordaithe mar sem ar chinnealach eile fasta an a bhainir leis na pleanana sa Gaeltacht a chur a bhaim go héfachtach. Go míon agréocht éagsúla tá dá bhaoinú ag údras na Gaeltacht nó rinn na Gaeltacht a pléile gnithe den pleanal éidechas sa Gaeltacht, éidechas réamhscoile. Teach trasnar a chéile uaireanta gan cóordú atrú agus go gur an seo bacana sa bhealach ar obair na nófice pleanana teanga.
Níl córdú náitróir béir fáil a gúsíadachas gach level scoíochta, rud a chuid an coscar chuistí agus a roficí plana le teanga, moltaí chur an cín, taide dhéanamh nó múntear agus a riile hórt le chéile le míniú hórt dó a bhfuil arsúla có. Ní léir bhfuil cuaach nó seasa ar bith a riadh ag oficí plana le teanga, gníomhú as a stúm héin nó ar a gondan héin. A gur a bhaim na plana le teanga in é a gháil a ggóla le na goiste plana le teanga. Bailach tá agam méidse tá le rágam chuir is gur na ceisteanna chuir, iireachta dhéanamh iad a ragast más féidir le sin dhéanamh. Ceann na héad ceisteanna tá agam cén na bailí an ar cinntií na cospóirí agus na tacaíochtaí riachtanatha a bheith ar fáil agus cén luachail agus an costas a rinnehartha. Seo ceisteanna nach forist freagar a cinnte a láthrú. Má sé an cospóir is smó bhí leis na hiireachtaí plana le teanga ní smó cantóirí léthúil a gailge chur ar fáil na cantar gailteachta. Is cinnte go neall na fáilí mhór sa chinneal cúil taide a bhí riachtanach le tróir cinnte chuir faoin nóbair agus a bhí le titim amach ar phobal na gailteachta ar Institúidí Stáit ar rialtas áitiúla agus ar gáil éireann. Anus go meach torú fónta tíochnú fé cealla ar gach bart a dúir fé faoi. Ní léir amach arid go nearnú réamh chostasú ar an daon chuacht ná an na tacaíochtaí riachtanatha a bheith a gceist sa dóigh amach blá agus ráthar na hiireachtaí plana le taide. Tá cuma gur socríú nach gafií a costas teoranta go háirí ar leapú oficí teanga. Ní ro sé sinna bhád a gúbar go danig. Rind achrainn chun cín maidir le scálaí pá agus mar sin de bhfuil meicníocht cinnte bheith an leis an scéal a réite. Ach a hála gúil se réite inis níl na scálaí páirá haranteach a gcónaí gomprad leis an nuail a hebre tá lecha síos gan na fostaithe go maiid leis na cáilíocht réile tá riachtanach an fost. Mar a tá luite gom an áitin eile sa chanseo tá géir fráin le infrastruchtúr riachtanach cruthú as an nua. Agus aige dú gceart más bíon linn tóirt faoin ilmod tugraí taide, cóirleachta, pebliachta agus manatóireachta ar san na móríoachta chócháite bháin a choras na cófáirtithe agus na pártaí leasmhara ar fad le chéile faoi éon bhreat amháin. Dara ceis mhór atá agam. Cé na móna manatóireachta a legu síos agus cé cheap agus a legu amach iad. Is ní léirdómh gur tugadh faoin cheist seo a ragart ar bhealach sásil ar bí ag an folús mór san nóbair a líge tá bartaithe na planana teanga. Mar a mín manatóireach leanú nach ar siúl agus na pártaithe leasmhara a líg gríomhach tóirt breithúnas ar chur a bhaim agus ar bhaint amach na gospóirí a bhín lecha síos. Is delí a bheith a fannacht ar éon réite cóir na deachreachtaí líge leanan dúbar na plana le teanga. Cáte bhfuil an bun riachtanach tacaíocht ar fáil atá daí go cruaigh ar cheannaghríochtaí ar chuistí plana le teanga agus go háirithe na hoficí plana le teanga. Níl siad an, níl saineola ar fáil le tróir a hóst agus le buncheiste le ragart. Cá bhfuil an téanad nó an láthair taide a déitú crú profisiúnta a chuir agus a chuineal ar gachalí ré dúbar na plana le teanga. Sin chéad gníomh dar lom atá le déanamh agus mollam go nean fí taidilan focail nua díobh taidilan mhór a bhanú sa bhilteacht agus fóéineid más gáisin áit nean fí an bhanóbair riachtainna. Ba cheart go meach na háisina cóirleoireachta seo a leanas ar fáil sa taidilan seo agus seans go bhfuil tiilú acu an. Cóirle ó éireann ilte ar i gnéithe éagsla den phleanáil teanga
A déit a cúrla agus tróide chur fáil dá gachaile ghine agus agraíocht a bhí na gúbar an gáist na planal atanga sa Gaeltacht. Foiid an sainolaí taide ar gnéthe éagsúla de isisiplín na teangolaíochta bheith loníthe inti. Teangolaíthe féimecha, changolaíthe, síc hangolaíthe, idechas óidí teanga teagas agus fólama log scrífa cúrsaí den na lichinal. Sainolaíthe ar chultúr sainol na Gaeltachta a chiimnú agus béimeachú ar an timpalacht agus ar an éacolaíocht a go haide. Nis plé leis na draman éagsúla faoi chúrsaí tá táhacht ar leith le idechas nó is léir gúil táhacht ar leith a chur leis. Tá béim an bhór lechas na planan ar fad sna ceantar Gaeltacht ar chúrsaí idechas agus a bradíile is na líonraí agus mar sin de. Is beg mar sin héin I méid óla se ar fáil nó scape faoi na riachtalan se an na ríidir agus na bailí le tarthaile thuirt arú. Sin bhfuil gá agus féimeach go le tróir agus sainolalas bunaí ar haide a bheith an tífa. Fagan na méid sin go bhíon moltaí a gur an cín ag idicasóirí agus costí cór letha an go chéile gan implachtaí na moltaí sin ag bheith círe agus measta go céalmhór ag na pártaí leasfuir sa Gaeltacht hain. Sampla maid é sin na moltaí a bhí an enú faoi chúrsaí gaige na háirteiste méireachta cúpla bliana hain ar híte tóine as a deireadh das ba cóhiiscinne ar na implachtaí practicúla acu as na moltaí. Sílam nach bhfuil de réiteach ar an scéal seo ach taidil an idechas Gaeltachta tá me an tóca leis an bhacha taidil den. Ach a bhhainú téhistí den bhór haidilan a bhil mé hena héin. I dhéana strastal go chomlan ar an Gaeltacht agus ar an Gaeilidechas tíomh muid an Gaeltacht. Cén na hiad na deachreachta céan na go díireach a bhí na gcónaí ag an dáithram. Bhíon cosalacht ag leor idir na gréthe dólam teanga a bhíon a chorastó agus le réiteach. Caithí an taidil an idechas Gaeltacht le seach chúram taide agus cólareachta harant mar chúram lána dá chuid eibire a meascra díile. Nis cíneál na Gaeilge tá réim sa Gaeltacht. Caithar ard I letha thuirt ar an cíneál Gaeilge tá nis a réim ar fud na Gaeltachta. Chaid é maisteach go min sa scéal seo nniu. tOllamh ach bei améir againn an scéal a phlé sna seisiúile inniu agus amara agus beidir le linn na cisteoireachta in é na léachta seo. Nis sa bliain 1980 tamil fad a haine is scríb mé alt garéite teangolalas is a chuid Institút Teangolaíocht éireann faoi bhaintáiste agus bhí bhaintáiste cinealacha dá hangachas. Tá brí agus táhacht go fóla chuid den tuairimí an nochtú san altin le chuirsí gan ar stáid na Gaeilge an Gaeltacht in leiniu. San alt tá faoi chabide leachtar amach tréimhsí criticúil a bhólam teanga a dúspáide sé sin bhí sin nóid go dtí sé, bhí sé 7 go dtí 9 agus bhí sé 10 go dtí 14. Is sí forbars na hinhinne a chrádaíonn an ólam an ngach tréimhse acu seo. Go dibhín héin bara dóisiúin terma in sealbhú don na tréimhsí fólama seo. Chomáile sin hiaglainn de réir cinealacha difriúla dá hangatha se ahaint. Agus luim ceir cíneacu agus féidir pléimh a gin ar ball. An dá hangachas simíoch, dá hangachas ceanasach, dá hangachas dealaíoch agus dá le gá hangachas go bhfuil díorin. Beidir nar bhaiste cúpla focail brise a rá faoi na ceir cíneal dá hangachas seo. Sa dá hangachas simíoch bíon ard chumus sa dá hanga ag an ólamáid. Agus gáin bontáistí cognolaíochta sé sin a bhaine leis an inchín leis an méid seo. Iad a bheith abalt a gá i rééis an struchtúr agus céile a chuineal go thomláin scarú chéile.
Sa dá hangachas ceannastach, bíon cumas cantear ó gúthas ag fóla mar a deanga bháin, agus bíon an cumas a dara teanga níos lige. Buntáistí teangolaíochta, cultúr, sóisialta, tála sin híneal seo dá hangachas, ach gan an orbert chognolaíochta bheith chófuide fi cíanna le cíneal hín. Dá hangachas simia. Sa dá hangachas dalaíach, bíon teanga bháin a dul a léig agus an teanga ile teachta na háit. Is gná gur bíon chéad teanga a bhíon a gul a léig. Bhagan caileún seo na chéad teanga bacana, síceolaíochta agus socholaíochta ar an ólamóid. Sa le go hangachas, bíon cumas an ólamar a lag sa dá hanga. Tá líon cíneal seo má bhuachtar an fólamar as timpach na chéad teanga ra bhís 10 mbliana nó mar sin, agus é chur isteach a timpach dara teanga, róldú. Fáca me se bh machna faoin chimnis an ghaol dearafach nó dúltach atá na cíneal a dá hangachas, agus an éascaíocht chognolaíoch agus an scarabhachnú an dá gníomhaíocht a dhéanaan na buntáistí. Cognolaíochta sa teangolaíocht himia. Ceisteiledíh an féidir ceangal dhéanú na staideanna teangolaíocht sa gailteach nú agus na cínealacha dá hangachas mar tá siad le amach ag teangolaí mar tá luite gom. Sílim héin gur féidir a cuaramach a hach le héin voltaí dhéanaar. Tá ceisteian a daca leis an dá hangachas simíach chuidir mo gás. A bhfuil go leor fólamór í rééis an de fuidirh agan le moltaí radicatha chuir titúil sa chóir scoíochta, tá réim sa bhilteach fhí láid agus amach an bhunaíocht sásta takeíocht umla na chóirt dintar mar é. Maidir leis an dá hangachas ceannasach tá thoirí sin an bhainte amach a áthraí airití a chuir a bhéim ar an scoíocht trí réige atá an fhí láthir. Is siú machna bhí dhéanamh an dá hangachas dalaíoch mar seans mai, go bhfuil rianta den le sunrú le tamil fada blianta sa bhilteacht. An féidir a heachtribh agus cé na ballaí agus na móna a béfachtaí le sinna chuir i gí, agus bheith an cheadaithe agus an lacha ag an bhunaíocht atá dris fhí láthid agus ag pobl na gailteacht a héin. Giste na móra trom húiseach iad sin, a cheart an tam a chahabh le na blé go fuidirfa leis na pártaí leasfuair a lig. Nis cruachas na gaige sa bhilteacht le nniu, chéad rodile. Is cinnte dearafa go bhfuil cruachas sa changolaíochta agus teanga sa bhilteacht fí láthir, agus tá baint mhór ag policy neamarstach agus na gaige leis an scéal a meas cúiseanna go leor ile. Cruí na méid sin fasach sa changolaíochta a gafa réiteach áilir ar lán luas. Is beg nach bhétaí rá go bhfuil an gaige nis cúngaí isteach a dóin mála agan le na gantar cúlta sac ngailge agus a méla oficiúil a bhachlóiríon leiniu. Mar a dúirt mé hena hain. Go fada agus a bhain le policy éideachas de chartígiú agus chadíctar go fáil hain. Na I bhlas a bhailen an gaige sa gailteacht ach mar chríchuid le cultúr atá beo betheach. Caithfar festa ghlacail sin íric seo agus bail dá réire chuir ar gach cnéad an éideachas agus den iluhaint a chuir far ar fáil an institút I stát agus ná stát. Faoi láthir tá thar a leanúint a ré le múine na gaige sa gailteacht, bhí mar gur ábhar éonair gan cóthaigsaí, ahris ar a bhfuil arsúil agóras na scoíochta díobh muid ar bhilteacht. Má tá síomh seo le chuir dreim a reis, tá crotha mór tabann le baint as an chóras ratha tágann fí láthir, agus caithí an bhunaíocht, Institút I Stát, le cóileachta, thuras airde na riachnas orbara tá a dhé nes gailteacht a bheith go thomláin lán fáirteacham. Bíoh an taide lan mar chare a luath me hena héin mar chúltacha don óbair go léir. An uaisle sinna le caithfar na hiarachtaí ar fad a chó hatha ar bhealach a thuras cosint a phobal na gailteachta.
tOllamh an mór na déanú chuige sin, agus is mi hí tót faoi. Nis seachadú bhain dúchas na Gaeilge, tugann sin mé ceistúir ile bhaine le hábhar ach ná bhacha mé an phlé hóiste orthaí ag ólathe. Chan oriste ábhar na ceiste seo chuir a bhrital an amgaréid seo leannas an cheist. Céan na bailí is fiúntaí agus is éfachtaí le gríthe úsáid teanga a bhaine le réimsí síle tá dal néag nó imithe as úsáid a chóirt a ré agus chun úsáide a réimsí eile. Sé sin dreithe a thógáil más maiile ar gá glún daoine agus gá chleachta éagsúla sóisialta. Caithir nás go cruthú idir folklór dúchasa agus téarmaíocht nó aimsire. Char bhisteach léadh thós le ghaoine ar ás na Gaeilge ó ré na sean Gaeilge nuas agus mar a cruthú focail, rásaí agus legan a cainte an ghlachan muid leis leonis go ruise don na río. Chan gramad a geiste ach chu síos a bhuidim himplaí ar úsáid thóisialta na Gaeilge agus le daingnú an chultúr le na mainin sí. Bhainneach pobl ile na Gaeltacht le taibh mhóras a lehéad de léadú mar bhain le na neolalas héin agus le forbairt díos úsa teangan na más chéin. Tá ríthabhacht lam go léadh faoi de phobal na Gaeltachta. Céan na bailí is éfachtaí le na gcuid cainte agus fitil le Gaeilge a heimhidú agus a uisliú. Anas nach méid fatís ar tót faoi nuáilú a deanga agus a ganan na héin. Go réman na úsáide nar cleachtu go díle dearnas. Tá dúfan a buint le seo cinnte ach tá na thuirisi tá anchuige agus na saineolaithe agan le tót faoi na dúfáine éascú agus a chur na léir gaoine gur do réad a chéile a thógfar Caisleán nua aimsire na Gaeilge. Cemní mis go bhfuil an láthair úsáide an ar cleachtu réman na Gaeilge go dtí seo briste chuidmhaith agus gur mihéad iad a aistru. Festa go láisteacha agus cóhéic san úra. Bei seanréimena le haach úsáil agus cíine letha úr nua le cruthú mar is dúil do gach teanga bheo. Ceiste le nach fa fleagar omlan agam sorry ach í ceiste chuide mar am héin. Go teige ar dhéanamh winter na Gaeltacht a tót faoi phleanana na teanga. Seo ceann de na buncheiste na agam faoin phleanana teanga sa Gaeltacht. Na ha aon duine den loch dúdaras agus polítíocht a deangáil le winter na Gaeltacht faoin scéal roimh ré. Na bheasa nach necha. Ciniú polítíocht a bhíon le corrigéil gur mór glúiseacht arsúil leis an Gaeilge hábhail mar hanga cumarsáide agus úsáide. A ngach level gníomhaíocht a pobl ar fud na Gaeltacht. Tá iarmhar na hiireachta seo nis caitis na cosáid agus gan tróir le fáil le cuistí ag ceannagraíochtaí ná gheofaici pleanana na teanga. Bhí na bailí is cíalmhaide agus is in bhálta le pleanana na teanga chuir in ghríomh go taidirmhach. Rinneú an Gaeltacht a sé ceantar fiche pleanana le teanga gan ardar bí hórt ar stadas na Gaeilge in éon cheantar acu. Aine ó deolalas ar fáil in lína aidirh agus an ngach taide teangólaíochta dar ó foilsithe agus ar fáil chuí stad na Gaeilge sa Gaeltacht nuair a chuir cean ar an ubair tháthala seo. Tá go méid seo ubair chéasta hiigilta ag loch scríomh a pleanana na teanga agus go háide ag na hafaicí pleanana na teanga. A dítean an túil na moltaí sna pleanana na teanga chuir a bhain. Bhí na pleanana holmhaithe bhfuil bhíonach ó hús mar gur creidiú go mbeadh an tacaíocht riachtainna ar fáil dómh ach farír is fadún chná an céirín darlam. Rinne loch scríomh a pleanana airtheis ar a chéile, rud nach ra lochtóró. Ach anis tá ráchosúlacht is ráchosú le chéile na pleanana ó cheantar go cheantar. Ach tá na ceantar go héagsúil ó na chéile ar na bailí seo leannas. Ó híomh láideacht na Gaeilge labhar iontu. Ó híomh institútí tacaíocht a teanga agus cultúr tá lonnaithe iontu. Ó híomh na infrastruchtúr riachtainna atá de dhéithna ag go mbeadh rath ar obair na pleanana le teanga.
agus gach seans éagsúlaachta I nearcan an éanís na ceantar gaeltachta hé. Fágan na méid sin gorthamuíocht agus éagsúlachs na Baoill na gaf ar moltaí na blanna na teanga chur a bhaim ar a talamh. Éiríonn an scéal seo mar a tahar a ascairt inis nar hiig agus nar ráhaid a hiictar go fáil staid na gaeltacht. A daca le húsa teanga agus go háda íosmán dá hangacha se tá fáhrú intí le fada. Nach léir céna gnéhead an chultúr ar seaartúsáte hórtó sa flean ar adtéarma atá le déanú. Nach léir go homlan céna Baoill na dórfar daoine tar bhag an gailge agus ar leatsgló I úsa de chorbe go level sa solúsáide. Tá taidir fáil agus á dhéanú ar na gréthe seo le blianta fada I dtír eile. A cáhfuil na institútí riachtain a taide agus takeíochta sa tíir seo tá da I go géir le freistar an na riachtain sléthúla a bhés acu a méid sé de bhulgus agus de chuúrum ar a moltaí agus planan na teanga chur a bhaim. Cymní mis seo nach rá cleachta riamh ag muintir na gaeltachta ar an teost planal le teanga tá bhfuilú an nuas an isio agus na hadamh sin nach forrasta chur na luíorú. Go gaithí siad Baoill agus móna úra harant ar a héin festa le na síl léthúil agus asúil an phobail. Cáhfuil na teanchuirí mar ágsinta chochtar ar únis ar a has a bhaim agus I gan ar winter na gaeltacht trí bhíhí na gultúr agus a discinne ar a bhfuil an andáh héin agus tá discin síl ar a dimpelacht agus tá sír áhrú as a gcuine lá a néal le. Cáhfuil ach na feasach na teanga agus a go deorla sí cumarsáide le spreagú intíine agus smaointeoireachta a chur chun cín le forú abde agus bolscareachta ó ga ceann agus na main cumarsáid is nuaimse a bhfuil agad. Ábhar mach na dúine lí freagar na ceiste sin na híú. Agus a riamh go rion ré sal a múile agus sal a slocaí lagmhisne agus dripás an túil agus sír ansaí an bhéirla go homlan maid héin agus mach as faoin ar gosa a smacht ar nintíine agus ar nearca súil. Ceistile bhí na chuineal dúisithe san ihe. Ná ceist seo nearnú neamart a gúsí trénal agus eilena do gníomharí na planal a teanga a talamh. Igla mar ága cinnte dearafa as mo chleachta go dtí seo nach nearna go leor smaointeoireacht agus macna bhar na thorlaisí practicúla bhaine le chur a bhaim planan na teanga. Is sa chur a bhaim na higann tríal I gceart ar ubair na planan na teanga chan bháin an seo an éirid a chas fod an dána mhór áta mín mintanga agus mórthanga a cyflint le chéile, cyflint cuachta agus measa go minic. Mollam más dánan waise dúe go gur bhí clárú rabidir chun cín láiseach le freistal ar na hasna agus ar na héileh atá nachtú héin gacha le lá tá haidiúir I coise na planal le teanga sa gaeltacht agus go háirithe agus gacha le hans na báilte séirí bhí sé gaeltachta agus líonraí tíú muid an gaeltacht. Caithfear chláracha úra ibre legan amach a dhéantú a chur a bhaim tá stúrthar I ceannagraíochta tá chuistíigh planal le teanga agus go speisialta don na hofaí planal le teanga. Bíoch na chláracha sin réadúil gus bunaí ar chóréiteach ar chóhíntú ar chóhiiscintí faoi staid rathan na teanga agus a húsáid a ngach ceann de na sé ceantar is bhí planal le teanga. Éilí an úbúr úr seo cospóirí de híneal eile se hasar ó lecha síos go dtí seo tOllamh. Ar gach ní eile bíoh gach tachaíocht riachna ar fáil dibrithe agus do phobail na gantar gaeltachta agus go háirithe. Tachaíocht airgid ar level a bhád éire níos mó agus níos flaithiúla ná mar caitheú leis an úbúr go dtí seo. Tá géargá glúiseacht chomhaontaithe úr nua a bhunús na cantar gaeltachta. Faoi aon bhrat amháin a thaneos le chéile daoine éanair drámanna éagsúla cumain agus glúiseachtaí den le chinneal a tá gobar hana héin I chur na teanga agus an chultúr tradiisiúnta an cín. Agus cnithe go leor eile de híocht agus de híirí greach na gantar gaeltachta.
bhóra chuir tachaíocht na líní seo na chur a bhaim gnithe go leor de bhultaí na blaanana na teanga. Nis cistile stíos an céanna freagraí áiríach. Chuir mar a bhí cad é an ról atá na bailta seirbhí sé gailteacht agus ag na líonraí go ige san olchláir plana le teanga. Seo bhfuil eile ná dírí uisteach a gastar go fóil measam ach go hála chud bailta seirbhí sé gailteacht am mna go planana chur a bhaim is mihí dún dal an nariciis. Ge béir bí duine a smíní ar bhailta seirbhí sé gailteacht a thuirtaisteach sa phleanáil teanga caiith mé rá gur smíine maithe bhíon. Ach gur smíine fíor lochtach atá go deotáin ag an náam chéanna mar nar tigiú go chumláin na himplachtaí a bhain leis an mna lena mnú agus lena bharbert. Smíine gine sin na fírici seo lenas a bhain leis an scíal cé na bun seirbhí sé tahar a éirí ar bhailta seirbhí sé gailteacht a ar fáil. Bhfuil sé an deanta lista cinnta dhéanamach gus cé dhéana san ógraíocht faoin na seirbhí sé seo agus mar sin de. Tá leige bhór sa scíal go bhfuil cumas na gaige a goiteine bhaid níos ísles na bhailta seirbhí sé nás na gailteachtaí de háartar. Sé an tarúta ar seo gur a méle bheits ga teagháil agus go leanúnta ra é an nósfuileacht hanhainithe. Cé nuair a bheits caiid an ád go leor gaige na bhailta seirbhí sé leis freastal go sáúil ar lucht na gaige bheits a dhéirí sin measam gur cisteal ar fad forbert na blaanana na teangas le bhailta seirbhí sé gailteachta. Caithfear é a thuirta na deachreachtaí seo láiteach. Nis comhdhála na plana le teanga ar bhain náisiúnta rud a cheartta na bheith smíine bhar go mór. Má scrúdaíonn muid in is seall garid plana teanga ar bhain náisiúnta. Beidir go bhfuil mé sléargas ile ar a bhfuil le déanamh sa tír seo má táid in á riadamh faoi bhór orbert plana le teanga don Gaeilge. Measam ón méide tá a thuirt faoi deara agus ar maide le seall blianta nar bhiste mór iirecht chomhordaithe a hanscú a tharnú na gluthe go lé ar fad a thuig faoi bhreathna plana le teanga sa tír seo le chéile. Chuir chun méid sin ar a gomas tuaidir rialta áil faoi stad na níireachtaí plana le léige hitan faoi bhá scá na mór ar bar a plana le tá gceiste gom. Thuige sin ba cheart go dtite tuairisciú agus an bholatóireacht atá gceiste ar an éireann a bheits fostaithes sa taidilan a luath mé hena héin don plana teanga sa gailteacht. Caithfear an comhdhála seo a thocrú agus a stiúrú ón mhar an nuas anas go mé rathir. Bíodh tróir chénte le fáil faoi gachnéad an ghaeilidechas, tíbh muide an gailteacht, agus go háirid bunú líonraí, bunscalan agus íar bunscalan na lán Gaeilge. An nuasar sin ba cheart goach tuairiscí agus léadheas na rialta ar fáil ar obair na líonraí agus na gan agréachta a tá fé thuúm oras na Gaeilge agus ar rós sa phleanáil teanga. Ba chóir gneann fi comhdhála ar a bhfuil arsúla na dámanna seo lenas tOllamh agus go dóir bhí léadú leanúnacht an phobal ní bháin ar an dal an cín ach ar an ról omláin agus an náid atá ag an obair ar fad sa phleanáil teanga aineann nach mar sin a haithníte an atá graí ar fad. An obair atá siúla cog, an obair a dhéanann ceannagréachtaí oras na Gaeilge, na hiireachtaí tá deanta ag teachta níor, sílaíochtaí ar líne, hariscint agus a oilseú, agus hacaíocht a thuirt ba cheantar plana le teanga níor thuisgirt, plán comhdháite haint le chéile, gníomhaíochtaí sonratha acadú na hoscoilíocht a Gaeilge ar chuide plana teanga iad, an taide agus an obair atá arsúil aglaíochtaí hismáirí na Gaeltachta, suhir haide agus fáilseáin dhéanaar ó haideoirí agus a scolarí ag an tríú level agus tú muide an obair atá arsúil ag na líonraí agus go leor tug riaile ar líon le haideú iad. Ba cheart go níor fí rolscoilena agus ar institúí tríú level,
gníomha agus ranfáirtear bhain rialta an uair na planala teanga tíomh muid den léochtóireacht a chuirann siad ar fáil. Bhfuil réite ceart deanta inis de ostú bhí fin géad is chaintear I líomh a gailge agus go mééis siad ar fáil de na státeir bhí seo fi tríocha ra an go bhar tréin agus leúntain le áró I dé gappa mar stáit séidirhí. Tá gantas eistethirí go gaige ar an fí láthid agus gan ran le an eisteach in an daoine cáilathe eile bhain rialt. Rud a chuir an sríon ar obair na rinne anáige agus aráil se bilí riachtainna. Cé bhfuil cún sí le baint leis scéal seo. Réironn sé ríise le go raibh aspa planala ag leibhé agsúla an stát chóras. Mae teachtain déiríon is be a hasar bhfuil flinstin. Cáhfuil ar dríal festa tá sé an amstocha ghlacha ar obair na planala teanga sa tír seo agus an fíor scéal ó riamh. Tá lédí le fáil don bhealacha tá róin agus ní aicheire ar bíthe tá coide na teidir lédí tá tucha go ach tucha agus círe gom. Braham go láidir nach bhfuil an támágan inniu an cíirh dóin atá le déanú a chur daon. Bíoh teach le chéile níos rialta ó seoamach le bar feois agus géireacht a chur ar go tuairimí agus ar go moltaí. Sin an rud a slú is dúil dúna dhéanú dá chuirú na gailge festa. Chud míle maithagah séisteach go gúrmachlam libh sin tarlair agus an tard an inis agus gaim gach ratharbh chud maithagah.